Il était une fois dans les profondeurs mystérieuses de la Sanaga, au cœur du Cameroun, un royaume que nul cartographe n'avait jamais pu entièrement tracer. Là-bas, les eaux serpentent entre les arbres aux racines entremêlées, caressent les pierres anciennes et murmurent des légendes à quiconque sait écouter. On dit que chaque rivière a une âme, chaque courant une mémoire, et que les dieux eux-mêmes ont confié à ces flots le secret du monde. Au milieu de ce vaste empire liquide, possèdent deux reines, sœurs d'esprit, gardiennes de la vie et du temps. La première, Béa, régnait sur les eaux claires d'Edea. Sa voix douce comme le vent du matin apaisait les orages et calmait les colères des marées. Les pêcheurs juraient qu'un simple murmure d'elle suffisait à faire revenir le poisson dans les filets. On la disait née d'une perle tombée du ciel, façonnée par les dieux pour apporter la paix entre les rives. La seconde, Madiba, dominait les eaux profondes de Songloulou. Jadis bienveillante, elle portait en elle la puissance du tonnerre et la splendeur des tempêtes. Son rire faisait trembler les collines et ses pas faisaient jaillir les sources. Mais dans son regard brûlait une flamme insaisissable, celle de la fierté, parfois proche de la démesure. Longtemps, les deux reines vécurent dans une harmonie parfaite. Leur alliance était un tissage d'or et de lumière. Béa bénissait les rivières au levier du jour, tandis que Madiba veillait sur les pluies de la nuit. Les peuples d'Edea et de Songloulou partageaient leurs récoltes, leurs chants, leurs danses. Le grand pont dépendant des deux cités était le symbole vivant de leur fraternité. Sous ces planches, les enfants jouaient à deviner quel courant venait de quelle reine. Mais dans le silence des profondeurs, certaines ombres se mirent à frémir. Les crocodiles deviennent nerveux. Les poissons changeaient soudainement de cours d'eau. Des rumeurs s'élevèrent dans le vent. On parlait d'une eau plus sombre au nord, d'un courant qui grondait la nuit. Les anciens y voyaient un signe. Quand les rivières cessent de se parler, disaient-ils, les cœurs des reines ne tardent pas à se fermer. Une nuit, sous la lune voilée, Béa sentit pour la première fois un froid inconnu parcourir ses os. Elle plongea dans le fleuve pour écouter son murmure, mais n'y entendit que le silence. Et au loin, un rire grave, déformé par les tourbillons, le rire de Madiba. Les étoiles se reflètent dans le courant comme autant d'yeux inquiets. Quelqu'un a choisi venait de changer dans le royaume des eaux. Et bien que la paix régnât encore sur les rives, la Sanaga, elle, savait déjà. Le calme n'était que le prélude à la tempête. Les saisons passaient, lentes et paisibles, et les eaux de la Sanaga chantaient encore. Pourtant, sous la surface brillante, un problème s'installait. Les pêcheurs de Songloulou remarquèrent un des premiers signes, des filets vides au matin, des poissons morts dérivant au crépuscule, des tourbillons qui apparaissaient sans vent. Puis un soir, les femmes qui lavaient le linge au bord de la rivière virent les flots devenir noirs comme la nuit. « Les esprits se fâchent », murmura la plus âgée, les yeux levés vers le ciel. Mais ce n'étaient pas les esprits, c'était Madiba. Dans le palais d'ombre qu'elle avait bâti au fond des eaux, la reine de Songloulou contemplait son reflet dans une nappe liquide. Autour d'elle, les anguilles ondulaient comme des serpents dociles. Autrefois, son cœur battait au rythme des pluies. Désormais, il battait au rythme du pouvoir. Elle se souvenait du pont d'Edea, symbole de l'union qu'elle partageait avec Béa. La reine de Songloulou a le tempérament des orages. Ces paroles, répétées 1000 fois, avaient creusé en elle une faille invisible. L'orgueil comme un serpent s'y était glissé. Alors Madiba décide de régner non plus par amour, mais par peur. Les nuits suivantes, les habitants de Songloulou furent réveillés par des grondements. La pluie tombait non du ciel, mais du fleuve lui-même. Les arbres ployaient, les toits craquaient. Les anciens offrant des sacrifices, des paniers de miel, des calebasses de vin de palme, des colliers de coquillages. Mais la colère de Madiba ne s'apaisait pas. Un soir, au bord de l'eau, elle réclama davantage. Des âmes, pas des offrandes. Des chants de douleur, pas des prières. Les esprits des profondeurs frémirent et la rivière gémit. Des enfants tombaient malades, la peau brûlante, le souffle court. Leurs mères crièrent vers le ciel, implorant Béa, la douce, la pacifique. Les anciens d'Edea, inquiets, traversèrent les marécages pour la trouver. Ils la trouvèrent debout sur la rive, vêtue d'un manteau d'écume, les yeux baignés d'une lumière triste. « Majesté des eaux, » dit le plus vieux, la voix tremblante, « pourquoi nous punir ainsi? Qu'avons-nous fait pour mériter ta colère ?» Béa agit lentement sur la tête. « Ce n'est pas ma main qui frappe,
murmura-t-elle. C'est celle d'une sœur perdue, une reine qui a oublié que l'eau ne vit que pour nourrir, pas pour détruire. Elle pose la main sur la surface du fleuve. Une onde se propagea, douce mais ferme, comme un souffle maternel. « Madiba, sœur des eaux, entends-moi », dit-elle vers l'horizon. « Pourquoi verser le sang de ceux que tu es censé protéger? Quel mal t'a frappé pour que tu haïsses ta propre source ?» La réponse vint, portée par un écho déformé dans les profondeurs. La peur est le seul langage qui commande. La voix de Madiba, glaciale, grondait comme la foudre. Les eaux ne plient que devant la peur, et c'est moi qui tiens le fouet. Un éclair fenit le ciel. Les flots se soulevèrent, rugissant avant de retomber dans un silence lourd. Alors Béa comprit. La paix des eaux venait de s'éteindre. Le premier frisson de la guerre venait de naître, et la Sanaga, témoin immobile, garde le secret dans ses profondeurs. Le soleil se leva rouge ce matin-là, lourd comme une plaie ouverte sur le ciel. Les oiseaux, d'ordinaire bavards, se turent. Même les eaux semblent retenir leur souffle. Au loin, la Sanaga charriait un grondement sourd, un murmure de guerre qui montait depuis des jours. Les anciens le savaient, le temps du dialogue était passé. La colère montait. À Édéa, les femmes préparèrent des offrandes, les hommes dressaient des palissades, les enfants se réfugiaient dans les cases, les prêtres invoquaient les ancêtres, espérant apaiser Madiba, la furieuse. Mais la reine de Songloulou ne voulait plus de paix. Ses flots sombres remontaient vers le nord, dévorant les berges, brisant les pirogues. Des troncs d'arbres entiers flottaient, charriés comme des jouets. Et au milieu de cette marée, sa silhouette se dessinait haute fièrement, auréolée de vapeur et d'éclairs. Les eaux de Songloulou l'entouraient comme une armée. Sur la rive opposée, Béa avance à son tour, drapée d'un manteau d'écume et de lumière. Ses yeux brillaient d'une tristesse immense. Entre elles se dressait le grand pont d'Édéa, symbole d'union, de fraternité, de mémoire. C'est là que tout allait se jouer. « Madiba, sœur des eaux », dit Béa d'une voix ferme, « ce pont n'est pas un champ de bataille, c'est le lien de nos peuples. Tu es en train de briser ce que nos ancêtres ont bâti de leurs mains et de leur foi. » Madiba a eu un rire profond, presque inhumain. « Les liens se rompent comme les roseaux, ma sœur. Le trône des eaux n'est pas fait pour être partagé. »« Tu te trompes, » a répondu Béa. « L'eau qui ne partage pas meurt en stagnation. » Madiba prend les soutiens-gorge. Les torrents répondent. Alors qu'elle meurt, le fleuve explose. Une vague gigantesque s'abattit sur le pont, important les premiers gardes. Béa leva ses mains vers le ciel et une lueur bleutée illumina les nuages. Les éclairs dansaient sur les flots comme deux armées de lumière et d'ombre. 3 jours et 3 nuits, les eaux s'entrechoquèrent. Des arbres furent arrachés, des maisons englouties. Le tonnerre rugissait comme un tambour ancestral. Les habitants, réfugiés sur les hauteurs, pleuraient et priaient, leurs voix noyées par la fureur du fleuve. Le 3e jour, quand les vents se turent, une silhouette émergea de la brume. C'était Pondo, le compagnon de Béa, un homme sage, fort comme le baobab et calme comme les rivières au crépuscule. Il s'avança sur les roches trempées, le visage grave. « Assez !» gronda-t-il. « Si cela continue, Édéa sera engloutie et plus jamais rien ne renaîtra des eaux. Mais les reines, enfermées dans leur duel, ne l'entendent pas. » Alors Madiba, blessé à l'âme par sa propre rage, frappa le sol d'un geste désespéré. Le pont, ce symbole millénaire, se brisa dans un fracas immense. Les planches s'effondrèrent dans le fleuve, englouties par les remous, importantes avec elles les prières des peuples et la mémoire des jours heureux. Un silence glaçant s'abattit. Madiba recula, haletante, d'une flamme noire. Puis, portée par le courant qu'elle avait elle-même déchaîné, elle s'enfuit vers le sud, vers Songloulou, son royaume brisé. Béa, debout sur les ruines du pont, laissa tomber une larme dans les eaux, une seule. Mais cette larme fit naître un arc de lumière sur la rivière, signe de sa peine et de son pardon. Elle murmura, « Que le fleuve se souvienne, que les eaux témoignent, qu'aucune sœur ne détruise plus jamais le lien des rives. » Les anciens, silencieux, s'agenouillèrent. Les enfants d'Édéa apprennent ce jour-là que même les reines peuvent pleurer et que les ponts, comme les cœurs, ne se reconstruisent qu'avec le temps. Le temps s'était figé sur les rives brisées d'Édéa. Les eaux, autrefois paisibles, ne chantaient plus. Elles pleuraient. Le grand pont, symbole d'union et de paix, gisait au fond du fleuve comme un serpent mort.
Les habitants reconstruisaient leur vie en silence, craignant de lever les yeux vers le ciel, car même les nuages semblaient porter la mémoire de la guerre. Mais Béa, la reine douce, n'était pas de celles qui se résignent. Son cœur, blessé mais ardent, battait d'un rythme ancien, celui de la déesse mère des rivières originelles. Elle regardait l'horizon, là où les eaux prenaient la route de Songloulou, et murmura « Je n'ai pas cherché la guerre, mais je ne fuis pas la justice. » Avant l'aube, elle se mit en marche. Chaque pas qu'elle faisait frémir la rivière. Chaque regard qu'elle posait sur les flots redonnait aux herbes leur couleur verte. Derrière elle, son peuple murmurait des prières. Que les ancêtres veillent sur ton chemin, reine des eaux pures. Mais Béa savait que ce chemin n'était pas celui de la paix, c'était celui du jugement. Plus elle avançait vers Songloulou, plus le paysage changeait. Les rives devinrent sombres, les arbres tordus, les chants d'oiseaux remplacés par le bourdonnement des insectes. Les eaux étaient épaisses, d'un noir d'encre, et dégageaient une odeur métallique. Elle a reconnu là la marque de Madiba. Sous ses pas, la terre tremblait. Le vent portait des voix déformées. « Répare, Béa, répare avant que ton nom ne se perde. » Mais Béa continue. Ses yeux d'ordinaire si doux reflétaient la lumière froide de la détermination. Arrivée aux portes liquides de Songloulou, elle s'arrête. Un silence pesant sur l'enveloppe. Elle leva les bras et cria d'une voix qui fit trembler les feuilles. « Madiba, montre-toi, traîtresse des eaux, affronte-moi ou plie devant ta. » Seul le vent répondit, un souffle long et grave qui fit danser les roseaux. Alors, une rage ancienne monta dans le cœur de Béa. Le calme convient à la tempête. Elle frappa la surface de l'eau du plat de sa main et les flots se dressèrent comme une muraille. Les baigneurs de Songloulou surprennent, lancent et s'enfuirent. Les pirogues chavirèrent, les arbres se déracinèrent. Le grand pont de Songloulou, jumeau de celui d'Edea, se fendit sous le choc des vagues et s'effondra dans un rugissement sourd. Le fleuve se souleva, monstrueux, engloutissant tout ce qui se dressait sur son passage. Alors, du fond des eaux, une voix éclata. « Tu oses profaner mon domaine? Péase-toi la reine des eaux faibles. Prépare-toi à goûter à la colère des abysses. » Madiba surgit éclatante et terrible, ses yeux rouges comme deux braisées sous-marines. Son corps était drapé de boue et d'algues, ses cheveux mêlés aux serpents d'eau. Autour d'elle, les flots se mirent à tournoyer, créant un tourbillon qui avalait le ciel. Les éclairs se mirent à frapper la surface du fleuve comme des tambours de guerre. Les deux reines se jetèrent l'une contre l'autre. Le choc fut tel que la Sanaga entière semble rugir. Les montagnes résonnèrent, les arbres ployèrent et le tonnerre lui-même se tut. Le combat dure longtemps. Les eaux changèrent de couleur à chaque coup porté. Bleuci, rouge chantait. Le fleuve n'était plus un lieu, mais un champ de puissance et de douleur. Des colonnes d'eau montaient jusqu'aux nuages avant de retomber en pluie acide. Les esprits de la forêt, terrifiés, se réfugièrent dans les racines profondes. Les habitants de Songloulou, fuyant vers Edea, criaient « Le Dieu de nos ancêtres nous a maudits. Les reines centres déchirent et la terre tremble. » Certains tombèrent à genoux, suppliant le ciel de reprendre les deux souveraines dans son sein. Puis, dans un éclair, tout s'arrête. Le silence revient, aussi soudain qu'une coupure de souffle. Les eaux apaisées reflétèrent le visage d'une seule reine, Béa. Madiba avait disparu, emportée par les courants vers les profondeurs sans retour. Essoufflée, le regard fixe, Béa avança dans le fleuve redevenu calme. Sa voix basse et résonnante s'éleva. « Madiba, sœur perdue, abstiens-toi de revenir un jour à Edea, car je n'aurai aucune pitié, ce sera ta fin. » Dans les semaines qui suivaient, le peuple de Songloulou commença à se relever. Lentement, la terre se vida des brumes de la guerre. Les rires des enfants, d'abord timides, commencèrent à résonner à nouveau dans les ruelles. Les maisons étaient reconstruites, les marchés réouverts. Les offrandes aux ancêtres prenaient de nouveau place au centre des villages. Le fleuve, apaisé par les paroles de Béa, n'était plus un lieu de malédiction, mais un espace de purification. Les habitants de Songloulou ne l'oublièrent jamais. Béa, la reine des eaux paisibles, devait réparer ce que Madiba avait brisé. Elle apportait la guérison là où la colère avait semé la terreur. Et selon la tradition, les enfants qui naquirent après la guerre portaient toujours dans leurs prières la bénédiction d'Edea.
Une bénédiction qui disait que les eaux de la Sanaga ne soient jamais ternies par la guerre, que chaque rivage soit un lieu de paix. Et ainsi, le murmure des rivières continuait de chanter. Mais ce murmure désormais était celui du pardon et de la réconciliation. Le soleil se levait sur Songlulu, mais cette fois il apportait avec lui un éclat nouveau. Une lumière douce et dorée qui semblait effacer les ombres laissées par la guerre. Les anciens se réunissent sous le grand baobab de la place centrale. Un arbre qui avait vu naître des siècles de rêves et de souffrances. Cette fois, leur réunion n'était pas un simple conseil, c'était un acte de mémoire. Ils décidèrent qu'un monument serait élevé là où les rives de la Sanaga se croisaient, là où Béa avait montré la voie du pardon. Ce monument serait un symbole d'unité, de réconciliation et de protection des eaux sacrées. L'idée était simple, un monument représentant une sirène à torse d'homme, un être hybride capable de se fondre à la fois dans l'eau et sur la terre. Ces 4 visages, sculptés avec soin, représentaient les 4 peuples voisins de la région, les Douala, les Bassa, les Bakoko et les Malimba. Ces visages étaient tournés vers les 4 points cardinaux, afin que le monument veille sur tous les horizons et les eaux, tout en rappelant l'importance de la solidarité entre les peuples. La sirène, emblème de l'équilibre entre la terre et l'eau, avait la tâche de garder non seulement la paix des rives, mais aussi de rappeler l'énergie vitale qui émanait des rivières. Chaque visage représentait une énergie particulière, la sagesse des anciens, la jeunesse pleine de vigueur, l'harmonie entre les éléments et la force de la communauté. Mais ce monument était bien plus qu'un simple hommage. Il portait en lui une énergie sacrée. Les anciens, en gravant les visages dans la pierre, avaient insufflé une force spirituelle, une sorte de canalisation de la paix qui imprégnait la terre et l'eau autour. On disait que quiconque passait devant le monument ressentirait une connexion avec l'énergie de la Sanaga, une énergie capable de guérir les blessures de l'âme et de l'esprit. Il ne s'agissait pas simplement d'une mémoire d'un passé douloureux, mais d'un cercle énergétique vivant, vibrant à travers les âges. Ce monument posé au cœur de Songlulu était désormais un point de convergence énergétique. Chaque année, lors des grandes cérémonies et des fêtes du fleuve, les habitants se rassemblaient autour du monument. Ils chantaient des chants anciens et se plongèrent dans l'eau autour de la sirène. Les rituels de purification se faisaient sous la bienveillance des visages sculptés. On disait que ces chants faisaient résonner les vibrations dans le fleuve et, à travers cette résonance, la paix était continuellement nourrie. Les énergies des 4 peuples s'entremêlaient, créant une harmonie vibratoire, et le monument devenait le gardien de l'équilibre. Tant que les rituels étaient respectés, les eaux de la Sanaga ne seraient plus jamais ternies par la violence. Le monument était là pour rappeler aux générations futures l'importance de l'unité, du respect des forces naturelles et du pouvoir transformateur de la réconciliation. Aujourd'hui, le monument reste un lieu sacré. Il n'est pas seulement une œuvre d'art ou un souvenir historique, il est vibrant, agissant comme une boussole spirituelle pour les peuples de la région. Ceux qui viennent y prier, méditer ou se recueillir ressentent une énergie apaisante qui efface les peurs et renouvelle les espoirs. Les visiteurs disent que les eaux autour du monument semblent plus claires, plus lumineuses, comme si elles baignaient dans une lumière bienveillante. Les anciens, gardiens du savoir, murmuraient souvent aux jeunes « Ne perdez jamais de vue l'importance de ce lieu. Il est le cœur de notre peuple, la mémoire vivante de nos luttes et de notre paix. » Le monument veille toujours sur les rives de la Sanaga, et son énergie continue de nourrir l'harmonie entre la terre, l'eau et les hommes.